Hai rimchaksoa sakantikon ge·sa indakgipa warship jea nuclear, biological, chemical dakgiparangni environment-oba safe ong·aigen. Mane direct galdapako anga aganja. Bomarangchide, missile-rangchide direct galdapode uan destroy de ong·telaigen. Indiba ua nuclear aro biological dakgipa weapons-rangko jakkalaode, missile-rangko jakkalaode, uan uni ja·mano oxygen ong·katgipa radiation-rangnan mande uko ringpektingen sena nangaenga. Indiba ia warship-ara ia nuclear, chemical aro biological-ni environment-oba continually safe ong·e dakgrikna man·aigen. Chong·motan da·o an·ching discuss ka·enga India-ni latest aro new commission ka·gipa, Navy-rangna commission ka·atgipa INS Mormugao warship ba destroy ship-ni gimin. Ia destroy ship-ko Mumbai-o commission ka·ataha. Aro iano na·song specifically mention ka·anikoba niken. The ship can fight in nuclear, biological and chemicals warfare scenarios. A·gilsako indake dakgipa scenarios-o dakgrikna man·gipa, safe ong·e dakgrikna man·gipa warship-rang, destroyer-rang namen komikuenga. Chong·motan da·sio agan man·aha gita daken ia ship-kora, ba ia destroy ship-kora Mumbai-o deploy ka·aha. Aro ia ship-kora, ia warship-kora Mazagon Docks Limited-ni ong·e tariaha. Aro ia warship-ko nikode frigate ming apsan apsan dake ninaba same same dake niken. Indiba iakora maina destroyer ine biming donskarani inode nibo. Frigate aro destroyer ia apsanan ong·a, indiba dal·bata capacity bang·bata aro adita facilities-rang advantage ong·batani a·selosan ia ship-kora, ia warship-kora, chong·motan ge·gnian warship-an ong·a, indiba chona jeni a·selo biara frigate ineming biming man·skara, aro iara dal·a jeni a·selo bikora destroyer ineming biming donskara. Kattani katta basakoba ambino sotnio coastal area dakarango dakgrikna nangode fire ka·na nanggenchimode frigate-ko ra·angjawa, ia destroyer-kon ra·anggen. Mainanoba ia destroyer ship-ora capacity bilongen bang·a, missile-rangko carry ka·na, space bilongen bang·a, boma barutrangko, weapons-rangko chipe ra·angna aro launch ka·ani facility-ba ianora dingtang gnang aro radar-ba bilongen dal·a. Jeni a·selo aramse enemy-ni ship-rangara bachini mai dakbenga ua chu·gimikrangkoba detect ka·na gita dake altubegen. Da uni a·selo coastal area dakarango frigate-ni biapo ia destroyer-ko ra·angskagen. Da·o nambata aro advantage ong·batade frigate-na batede destroyer-an ong·bata. Uni a·selon US de bang·baten frigate-kode bisongde jakkalja, destroyer aro aircraft dakgiparangkosa jakkalbata. Indiba an·chingni India-ni defense budget-de namen komikuenga, budget-an dongja jokona uni a·selo choliatna mangmangde nanggen ingipaosa ia frigate-kode jakkalkuenga. Indakona mangba, nambarang namen komikuenga an·chingni India-ode. Da·o an·chingni India-ni ning·o total destroyer donga, ge·11. Aro frigate gnang ge·13, landing ship tank donga ge·8, aircrafts donga, aircrafts carrier, mane aircrafts ong·ja, aircraft carriers donga ge·gni, aro transport docks donga ge·sa, inditasan ku·a. Aro ia ge·11 destroyer-rangoniba nambat kal·giparangde ge·gittamrangsan ong·a. Ge·sara ong·a INS Visakhapatnam D66 aro ge·sara ong·a Kolkata class aro ge·sara ong·a da·o recently commission ka·gipa INS Mormugao. Aro uchi bad bangki jegitaba donga ge·sku ge·8rang bi uarangde mamung stealth feature dongja jeni a·selo radar-ni through-on rim·a man·aigen. Da·o an·chingni India-ni ning·oba ge·14 ge·15rangde ong·gnokchim gimikmango advantage ong·batgiparangan ge·bongarangde ong·gnokchim indiba da·ona mangba project-ara matchotkujaenga. Chong·motan da·o an·chingni India-ni ning·o Visakhapatnam class ia project da·oba pending ong·e dongkuenga. Ia project-ni ning·o an·ching ge·bri destroyer ship-rangko tarianichim unoni ge·gnirangkode matchotaha, jekon INS Mormugao aro INS Visakhapatnam. Indiba da·o ge·gni pending ong·e dongkuenga. Aro total cost ong·enga ia ship-rangko ba ia warship-rangko tariani 35,800 crores-rang. Manede ia indita tangkako ge·brisan tarienga jokona ge·brina divide ka·e niatode gimikmango almost, direct ong·ja indiba almost 9000 crores, 9000 crores-rang ga·akenga ge·sa ship-ni dam. Ge·sa ship-ni daman almost 9000 crores-rangde ga·akenga, but uni capacity-ko knaeming na·songba on·tisa satisfy-rang ong·ja. Mainanoba na·song da·o knabo. Dhruv minggipa Sea King helicopter-ko ge·gni iano place ka·na man·gen, aro uni ja·man Barak, jean missile ong·a, Barak missile iako ge·8rang deploy ka·na man·gen. Barak missile de uan defense ka·na gita dakesan an·ching store ka·enga. Uni ja·man attack ka·na gita dake an·chingni jakkalgipa missile BrahMos iakoba ge·16rang deploy ka·na gita dake man·gen. Una gita chona chona gule barut dakgipa boma dakgiparangkode an·ching ia warship-ni ning·o ba ia destroyer-ni ning·o bang·en store ka·na gita dake man·gen. Aro ia ship-ra da·sio agan man·aha gita daken NBC paper gnang. Manede nuclear, biological aro chemical dakgiparangni environment-oba ia ship-ra safe ong·eming dakgrikna man·gen continually. Uni giminde anga jamano na·songna aganatgen, but da·o an·ching China-ming on·tisa compare ka·e niatna mo. China-ming compare ka·e niatode, China-mingde an·chingde reka teka maming dakeba sokangkujaenga. Uamango China-o da·o dipe total destroyer 50-rang gnang aro frigate 43-rang gnang. But an·chingni India-ko niatbo, ge·11 aro ge·13 aro uchi 50-rangko niangbo. Sambaonan sokangan sokangjaenga. Ambin 20-ni gisepo India aro China-ni navy-rangni gisepo maiba dake conflict ong·e dakgrikna nangode, aramse Chinese navy-rang an·chingni Indian navy-rangko dominate ka·na man·telaigen. Maming dakeba sokchakna man·jawa. Chong·motan uchi gipin country-rangniko support man·ode, backup man·ode uarangde dingtang katta. But number-ko an·ching iano tosusae niatode sambagrikonaba on·tisan sokangna man·kujaenga. Da·o uni a·selo an·chingni India-ni ning·oba defense budget-rangko rang·sana ong·jaoba ka·sine ka·sine bilsina da·o 74, 75 dake ong·e dongenga defense budget. Bilsina billion 3, billion 4 dakerang on·tisa on·tisa bari rikrikatangosa uan China-ming on·tisa contest ka·na gita dake man·gen, but da·oniko niatode mamingba ong·kujaenga. Aro iakoba clear ka·atjolna an·ching ia chamo 35,800 crores galgipa tangkachi ge·dok ge·sni warship-rangko build ka·nade man·genchim, tarina gita dake man·genchim. Indiba an·chingara iano NBC Prefer-ko ra·gatskaha, uni a·selosa indakpile cost-rang nangengaha aro ge·brisan tarina man·ainok indita tangkako galeba. NBC Prefer warship da·o an·chingni a·gilsako namen gamchatbaengaha. Mainanoba da·o a·gilsak gimikni country-on nuclear rarisajok, gimikan nuclear develop ka·gipa rarisajok. Uni a·selo da·ode an·ching ballistic missile-rangchi dakgrikenga, ballistic bomb-rangchi. Indiba in the future de haita dakgrikna nangon nuclear rarikosa jakkalginokkon. Uni a·selo ia NBC Prefer maiba jeba ong·bo, NBC Prefer gariba ong·bo, defense system-ba ong·bo, warship-ba ong·bo, NBC Prefer ong·ahaode uan an·ching continually ia nuclear aro biological aro chemical dakgiparangko galdapeming dakgrikoba, uni jegitaba balwaba ong·bo, aro uchi radiation-ba ong·bo, je dakgipa chemical-rang balpronge dongengaba mo, balwaming. Urangko ringsipen mande siengachim, but an·ching ia NBC Prefer ka·eming gariko ba warship-rangko tariangode, uni environment-oba nang·ko noksan ka·atjawa, na·a continually dakgrike dongna man·aigen. But a·gationa ong·kate ong·ja, a·gationa ong·kateming dakgrikgipa uniba dingtang dress donga. Indiba iade ning·o dongesan. Gario na·a gari ong·ode, NBC Prefer gari ong·ode, na·a gari ning·o dongeming attack ka·na guli gona gita dake man·gen. Aro ship ong·ode na·a ship ning·o donge uan na·a attack ka·na gita dake man·gen. Iakoba na·songna clear ka·atenga. Je NBC Prefer angni garide ine na·a garioni ong·kateming jebase dakgrikode ong·aijawa. Uni a·selosa nanganode ge·bri ong·oba develop ka·aigen indiba NBC Prefer ong·na nanggen ine ingipao an·chingni India-ba NBC Prefer ka·eming ia ship-rangko ba ia warship-rangko tariatengaha. Uchi Pakistan-ko an·ching compare ka·e niatode an·chingba namen suk ong·e nikgen, advantage ong·e nikbatgen an·chingni country-ko. Mainanoba Pakistan-ode da·o dipet ge·gittamsan destroyer ship-rang donga. Uaba chona chona gitchamsa 1970 bilsirango tarigiparangsa. Aro iarangba namjaengaha. Deming iarangko toatoda an·chingba namen sukde ong·e nika. But time da·o Pakistan-ko compare ka·ani ong·jaha, contest-de India China-sa ong·e dongenga. India China-ni contest-sa. Uni a·selo an·ching China mingsa compare ka·e, China mingsa susana nanggen. Naiming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.